Na yacaqu o Samuel Lavoto, au turaga ni Tailevu, ni Qoma, au vakaitikotiko ga i Malake, Rakiraki. Au dau taleitaka vakalevu niu dau vakarorogo na Radio Fiji One, na domo i Viti. O yau o Serei Matuivuya mai Saru, Lautoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Peni, au vakaitikotiko e Vatulaulau, Ba, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na domo i Viti. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E sa vakadeitaki ki na FBC News ena vica na aua sa oti ni sa kerea na nona vakacegu o Dr Mahendra Reddy, na minisita ni vuli, me yacova na gauna e sa na vakacavari kina na kena rogoci na nona kisi ena mataveilewai. Rairai o Reddy ena mataveilewai e Suva ena noa, ka beitaki ena matabose ni FICAC ena dua na cala ni veivakacalai kei na dua na cala ni veivakasaurarataki. Kilakasamataki ni a dolava o Dr Reddy e dua na ivakaso ni wai mai Ra, ka vakauqeti Waisea Lelobo, na manidia ni koronivuli, me na digitaki koya ena tu ka tarava. Ena qai rogoci tale tiko na kisi oqo ena ika19 ni siga ni vula oqo. Rauta ni 17,000 na lewe ni vanua e Viti era na vakacakacakataki ena valenivolavola ni veidigidigi, ka ra na tiko ena 2,000 na vanua ni veidigidigi ena gauna ni veidigidigi ena yabaki mai oqo. Vakaraitaka na supervisor ni veidigidigi, Mohammed Saneem, ni sa vakaruataki na iwiliwili ena veidigidigi sa oti. Kuria o Saneem ni sivia ni 603,000 na lewe ni vanua era sa voleka oti ena vuku ni veidigidigi, ka tubu tiko ga na iwiliwili. E kuria ni dodonu meda na volayaca kece ni bera ni vakacavari na volayaca ena tolu na siga mai oqo. E namaki me na taucoko na veiqaravi ni matabose ni Pacific Cement Limited ena vula o Seviteba. Mai leqa na veiqaravi ni matabose oqo ena vica na vula sa oti, ena kena sa makawa na iyaya e tiko ena vale oqo, ka vuna na kena lailai na simede e vakarautaka me baleta na veivakatorocaketaki e Viti. Tomani tiko ena gauna oqo na cakacaka, ia sega sara ni levu na veika e rawati. Vakaraitaka na ivakalesilesi, Nozab Farid, ni a sogo na vale ni buli simede oqo ena rua na macawa sa oti. Sasaga tiko ena gauna oqo na matabose ni Tanji Cement me na sotava na gagadre ni simede e tiko e Viti ena gauna oqo. Ki na qito, sa vo ga oqo ki na noda matatimi ni Vodafone Flying Fijians me na qaqa vakadua me na rawa ni na liutaka na timi era oka ena Oceania ena sotasota ni Rugby World Cup ena 2019. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Koro Burelevu, dou aleki na station na Bula FM, dou aleki yala ga na aua nei Sala Veilawa. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Penesi Wavou, au gone ni Wainibuka, Tailevu, dou taleitaka vakalevu na vakarorogo na Bula FM. Qo e Sigatoka. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.